Globalmente, folin mina-rai daudaun ne'e sa'e liu ba 20% iha komérsiu segunda-feira ne'e iha Ázia. Tanba tensaun sira ne'ebé aumenta entre Estadus Unidus Amérika, Israel no Iraun, hamosu preokupasaun boot liu kona-ba interrupsaun fornesimentu iha fulan hirak tuirmai. Sita husi investing.com, segunda-feira ne'e, futuru petróleu brutu Brent, referénsia internasionál ba kontratu hasosa ka fa'an, iha futuru entre fulan Maiu tinan ne'e, sei sa'e liu ba 20% iha negosiasaun dadeer nian. Ba pontu aas liu dolar 111.4 por barril, molok redús uitoan hodi negosia ba dolar 107.4 por barril. Enkuantu folin mina-rai sa'e liu ba 25% dezde inísiu funu iha Médiu Oriente, hodi hamosu aumentu maka'as iha folin kombustivel iha mundu tomak. Iraun mós haree ona atake infraestrutura petrolífera iha nasaun sira Médiu Oriente nian. Analista sira husi ANZ hatete, situasaun ne'e ultrapasa mezmu senáriu aat liu ne'ebé ami antisipa antes atake inisiál hasoru Iraun husi forsa militár norte-amerikanu no israelita, probabilidade husi aumentu sira seluk iha folin petróleu nian maka aas tebes. Enkuantu produtór prinsipál sira petróleu nian iha Médiu Oriente hanesan Emiradu Árabe Unidu ho Kuwait hahú redús ona produsaun petróleu nian, tanba rezerva armazenamentu sira menus kauza husi interrupsaun fornesimentu ne'ebé mak jeneralizadu. Portantu, folin petróleu nian hetan enkorajamentu uitoan de'it husi promesa Prezidente Donald Trump nian kona-ba seguransa marítima no protesaun navál potensiál ba ró sira ne'ebé liuhusi Estreitu Hormuz nian. Reportajen Imelda Mota, Televizaun Timor Post.